Hľadaj, Brok. Hľadaj. Hľadaj. Tak si dobrý. Hľadaj. Hľadaj. Dobrý je, Brok. Dobrý si. Dobrý. Hľadaj. Hľadaj. Dobrý je, Brok. Hľadaj. Hľadaj. Hľadaj, Brok. Hľadaj. Hľadaj. Hľadaj, Brok, hľadaj. Brok, poď hľadaj. Poď môj, hľadaj. Tak si dobrý. Poštekaj. Poštekaj, Brok. Poštekaj. Tak si dobrý. Poštekaj. Dobre. Dobre, Brok. Poštekaj. Poštekaj, tak si dobrý. Poštekaj. Dobrý si, Brok, dobrý. Poštekaj. Poštekaj, Brok. Poštekaj. Poštekaj. Tak si dobrý. Dobre. Dobrý si, tak si dobrý. Poštekaj ešte. Dobre, Brok. Dobre, poštekaj. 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 Tak si dobrý. Poštekaj. Poštekaj. Poštekaj, Brok. Poštekaj. Tak si dobrý. Dobre, tak si dobrý. Dobre. Dobrý je, Brok. Poštekaj. Poštekaj. Poštekaj, Brok. Poštekaj. Tak si dobrý. Tak si dobrý. Dobre, Brok. Dobrý. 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 Dobrý si. Dobrý, Brok. Poštekaj. Tak si dobrý. Dobre. Poštekaj. Choď, poštekaj. Poštekaj, Brok. Tak. Dobre. Dobre. Dobrý si. Dobre. Dobrý si. Dobre. Poštekaj. Choď, poštekaj. Poštekaj, Brok. Dobre. Dobrý si. Poď. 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 Poď, Brok. Poď, poštekaj. Pero, Brok. Pero, tak si. Poď, poď. Poď, poď. Poď, poď. Poštekaj, Brok. Pero, poď, poď. Poď, poď. Dobrý si, dobrý. Pero, Brok. Dobre. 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 Tak si dobrý. Dobrý. Dobre. Dobre si, poď. Poď. Tak si dobrý, Brok. Dobre. Poštekaj. Dobrý si. Poď. Poštekaj. Poštekaj. Dobre. Dobre, Brok. Dobrý si. Dobre, Brok. Poštekaj. Poštekaj. Dobre.
Dobre. Poď, Pero. Pero, Brok. Dobre. Poď, Pero. Dobrý. Dobre. Tak si dobrý. Dobre. Dobre, Brok, dobre. Dobrý si, dobre. Počkaj. Tak si dobrý. Dobre. Počkaj ešte, Brok. Počkaj, poď. Pero, poď. Tak si dobrý, poď. Dobrý si, dobrý, Brok. Dobrý si. Tak si dobrý, poď. Pero. Poď, Pero, poď. Pero, Brok. Dobrý si, dobre. Dobrý si. Dobre, tak si dobrý. Dobre. Poď. Pero, Brok. Pero. Dobre. Dobrý si, dobre. Tak si dobrý. Poď, Pero, Brok, tak si dobrý. Dobrý si. Pero. Poď, Pero, tak si dobrý. Pero. Dobrý si. Dobrý. Poď, Pero. Pero. Dobrý si. Dobrý je, Brok. Dobrý, tak si dobrý. Dobrý je, Brok. Poď. Pero, Brok. Tak si dobrý. Dobrý. Tak je dobrý, Brok. Poď, Pero. Tak si dobrý. Dobre, Brok. Pero. Dobrý, Brok. Dobre. Počkaj, Brok. Poď, Pero. Tak si dobrý. Poď, Pero. Tak je dobrý. Tak si dobrý. Dobrý, Pero, Brok. Pero, tak si dobrý. Dobre, Brok. Dobre. Pero, poď. Pero. Brok, Pero. Ty tu máš tak žuvačku. Pero, Brok. Pero. Počkaj, Brok. Počkaj, Brok. Brok, počkaj. Pero. No ty vidíš kosti do Márie. Pero. Počkaj, Brok. Brok, počkaj. Brok, počkaj. Brok, počkaj. Brok, počkaj. Brok, počkaj. Tak si dobrý. Počkaj. Tak, počkaj. Pero, tak si dobrý.
Dobrý, tak si dobrý. Tak je dobrý, Brok. Tak si dobrý. Poštekaj. Poštekaj. Dobrý si, tak si dobrý. Poštekaj. Poštekaj. Bero, tak si dobrý. Tak si dobrý. Dobrý, tak je dobrý, Brok. Dobrý si. Dobrý si. Tak je dobrý. Bero, Brok. Bero. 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 Tak si dobrý. Tak si dobrý. Bero, Brok. Bero. Tak si dobrý. Dobrý si. Dobrý, Brok. Bero. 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 Tak si dobrý. Dobre, Brok. Dobrý je, Brok. Nedaj si. Nedaj si.